Na go. You really wan do video for am? Me this gwagwa, this ashawo. E dey find viewers now. You wan use me get you viewers. Viewers people. View lele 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 my people. What's up, you all guys? Una good morning. They don already break na, na good morning. Una good morning. What's up? How una dey na? Coast clear. Ere so bobo. Ere mede mede. Aso bobo abi. I so much greet una o. I greet una, I greet the government wey born una o. Abeg, make una invite that ashawo wey dey find viewers. Make una invite am for me. Make una tell am make e no dey rush dey come here, e get why. Okay na, bro. E get why. Na everybody na dem wan use take do toothpick. Seriously? Are you stupid? Eh? You, when it Nigeria. Eh? Your mama wey be say life don tire. Your mama dey find person. Your mother is looking for help. Help no fit come. Na me you wan take get your viewers wey wan give you the help wey you wan take take care of your mama. Seriously? My dear, go and look for your solution because I'm not your solution, dear. I no fit help you. Yes, I no fit help you. You hear me? You say I dey carry aduro, aduro paper dey waka. You say I dey carry aduro paper dey waka. That aduro paper wey you say I dey carry dey waka, eh, e too get level pass that your own. You wey dey born born, you born for Morocco, you say na oyibo. Eh? You born for, okay, normal. Na oyibo you born for na. Dem no dey give you document of oyibo. Do you have passport? Person like me now come carry belle for my boo boo, for my boo, my policeman. Are you jealous of that? Person like me, I carry belle for my boo boo. As I dey born that pikin, the passport, red one, e go dey my hand. I no fit born. I no fit born for oyibo. I dey carry 1 year dey waka. E no dey possible. I no fit born for oyibo dey carry 1 year dey waka. You say you be golden voice. Who give you that golden voice? No be as you rich so. Oh God, everybody want to talk. No be as you rich. You are looking for viewers. Let me help you to look for that viewers. Fuck you, dear. I've already blocked your intestine. I block everything about you. People can share me out to you. My dear, you say na Moroccan abi wetin you even call am, say na give me belle for Italy. Please, I want to see that. I want see the picture of that person wey pregnant me for Napoli. I want see the picture of that person wey I born for Nigeria. I want see the picture wey be say dem don give you. I want you to bring everything out, all my secrets, bring it out for social media, my dear. Bring all my secrets out. But I have yours. I no need to waka to even carry my money send to people make dem go find your secrets. No. I have everything for my hand. The way you take born for useless whitey wey you cause, wey you think say na German. I have everything, my dear. You think say that all oyibo wey dey Dutchland na be oyibo? Eh? All oyibo, dem say yes. I be, because all of them fair na. No be aduro man you born for. The man that have the same aduro paper you have. Na the man na you born for. Na lie. The man wey get the same aduro paper wey you get, na you born for na. Oh God. Some people mumu sha. Some people mumu. My sister, you too mumu. Find solution to your destiny. I will not be the one to find your solution for you. No. As I want to do am. Hey. Me come find solution for you. Na me say make you dey born born. Where is the black man you born for? Carry am give police. Na you still dey talk. Eh? Black man wey you born for, where am? You carry the black man, you give police. Go carry belle give, carry body give fake oyibo. All those borokiro. I say borokiro, oh God. All those Arabu. Arabu wey full Dutchland. Arabu wey full Dutchland. Now you pregnant for, my sister? You no still tell you the truth. Are you looking for me to tell you the truth? You know when I open my mouth like this, eh? If I open my mouth, you just die. Your mama dey thief. Ogede ya wijwe wa gbe ogbe Nigeria ogede. Ijwe wa gbogede ogbo ogbo re here. Where is your mother? Your mama wey be say they don deny everything. They deny everything from your mother for Nigeria. Is it lie? Can you post your mom? No. Because your words don already run for that woman because na thief. They dey even dey guide down if you dey waka. Make no go rob them. Make no go thief them. Say because people go enter Europe now, don say, "Eh, everybody don enter Europe now." Okperi, okperi, roko, okperi, ogbue. Okperi, ogbue. Ede de se de gbe ba oko. Yes, you don see me, I gallant, I bo, I so bobo. My mama no be Moroccan. My papa no be wetin dem dey call am sef. My papa no be Moroccan. Naija, Oviedo Pataki. Oviedo negbe oho, oh God. Oviedo, Oviedo nezo ehin. Oviedo ekere, Edo. Edo ekere won. Ẹ̀gbọ́n ba, ẹgbẹ́ Lamogun, or ẹgbẹ́ me. Do you want to know that? Please, bitch, ashawo, wey dem dey for fuck, all the neighbors for want to enter social media. Yes, I love wow, wow, see. Ew, until the gym, nuje, ewewu. Osai hwani rame, emi nuwaje ewewu. Wa wese wana eti gemi anti agbona. Wa gemi re wana me gemi ya fe leleve. Ashawo. Ayamewe. Hear me? Prostate, prostate of Dutchland. Prostate of Dutchland. Oh my God damn. Oh my God damn. What do you, when you call me, they tell me say, na so you dey act movie. You don see the movie wey I join. Na so I sabi. Na so this one. Oh my boo boo, my boo boo, good worry. You go say, I sabi act movie. May I come join you? This. You say you be golden voice, golden kidney, golden kla kla. I don block your destiny. I don't need to go watch your fucking video before I will come to you. You are just a mugu. You be mugu, my sister. When you tell me about your movie, wetin I tell you? I tell you say me I no dey join prostitute, dey act movie. I join people that reason, reasonable people. I no dey join bon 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 people. I no dey join people wey be say they don't know the father of their children. My dear, you say you born for Igbo. How many years of that baby now? How many years that pikin dey? Did that pikin get German passport? Did that pikin have that red passport? He have it? Na me go born for Igbo, I come dey carry aduro paper dey waka. Seriously? God forbid. I reject you. God forbid. Now people like you, na see dey talk for public. My dear, find solution to your destiny. Because I will not be the one to find your solution to you. I be one find out for you. Yes. Find your solution, ashawo. Find your solution. You see your life? Your life is fucking miserable. He say, "Avielele, Avielele, Avielele, no come for Benin." My dear, I'm from Benin City. Oviedo Pataki. Oviedo no wan wuti Yoruba ihe. You understand? Edo, maybe wa ta we Edo ma clear, Edo ma clear unu me no man na. O wa no man wa we, no man wa wo te do ni. I dey 15 years wey they carry me back to Benin City. Before I come dey learn how to speak Benin. Before this Yoruba come still dey comot for my mouth. But now, if I dey midst of Yoruba wey they are speaking, I fit dey collect inside. But e get some wey I fit speak, e get wetin I no fit speak. My dear, my papa, my mama, they no come for another place. They are from Benin City. I'm from Iyekoriomo. You hear me? Anini village, na my mama for come. If you want to go and find the solution about me. Anini village, do you know Anini village? Who come for Anini village? Na another country for come. Yo, woko. Olola no make no, olola no make no kere na. Ijue, ijue, Osalobua. Ijue wa gbogede, ogbogede. Your mama dey break another, oh, e dey cut people. People plantain dey go for bush. The day wey they catch your mama, wetin you talk? You promise your mama say you go send money to am. Did you send the money? And your mama still dey thief. My dear, go and take care of your mother. And the reason why I come out today, I want make your viewers, make they tell you, say they want see that picture. They want see the details about me. The man wey I born for Nigeria, where you say the picture dey with you, I want make you show am to the whole world. And the one wey I get belle for Napoli, I want make you come out, tell the whole world, say, "Yes, this is Avielele S-Men." See this mugu. Before I join una for, before I come this social media, I ready well wey they say ready. I ready. I pack up my body come. Una dey craze. Who you help people sef? I go do video finish. You dey carry my video, dey put for your YouTube. I told you you should remove those video in your YouTube. What do you say? Eh? You carry your destiny. You say you want come make friend with me. I tell you say I dey find single mother as a friend. I can never look for single mother as a friend. Even the fake Oyibo wey you born for, that Arabu man wey you born for, are you with that man? You dey with the man? You born for fake Arabu wey you know say na the same document wey you get, na the Arabu man get. You wan use am compare my man? Eh? You wan use am compare my boo boo, my Dutchland boo boo, my man? Na here, na Muchi here dey for born my man. If my man, the papa dey for Munich here. My dear, I don dey chop yeye food. I chop authentic food. Once I marry to that man, you see my document. I no go hold these 3 years wey dey with me again. I go change am to passport. Red one, no. Red one. No talk of. I come born for fake Oyibo. I come see dey carry 3 years dey waka. My babe, reason your destiny first. Reason your life, because the life wey you dey live, e dey miserable, man. E dey miserable. Where's the black boy wey you first born for? Eh? Single mother. Now you want talk to me? I don't make friend with single mothers. I don't make friend with single mothers wey their head no correct. The black boy wey you first born for, where am now? No be the same Dutchland una for see. Na camp una for see. I love, I love. Based on say if una do living together, everything go dey okay. No be you take carry the boy? Are you not the one that toast the guy? You toast am. But at the end, uko, wey see say they don give you the useless document wey dey with you. Document wey they no fit change to passport. No be you carry problem enter the boy life? Where's the boy now? E dey for prison. You dey there dey talk? My dear, I no need to call people to find your secret about you. I don already get everything for my hand. The way your mama take dey parabulate for Nigeria. The way your mama take dey beg before e eat. Because anybody, I still dey talk am. Any women, una just dey born born. Una no remember say na family send una come Europe. Just look at this idiot wey call himself Golden Voice. Ah, seriously? Old me now dey talk. You say you be Golden, Golden wetin? Golden kini, Golden, eh, Golden ashawo. The ashawo wey no get level. The ashawo wey no get level. Na you be. Oh God. Ashawo wey no get level. Na you dey bomb, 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 bomb for everywhere. Seriously? Are you stupid? Eh? Uwezuo, ererugwe kwegba. Ghe wani ya mu ekuyan ya bie yo tedo, na mu ekuyan kpa ye wo veri. Ave ta we, again now we edu. Seriously? I am from Benin, dear. Go and look. Abi una don find me for Nigeria. Una don see that I say I no be Benin. When I go for another country, another city. Jesus! I pity for no pity for your life, ashawo. I pity for you. You are looking for viewers. Let me help you for your viewers, okay? Let me help you for those that used to fuck you, so that they can locate you easily, because you now, you no get husband. Dey there dey pack children, dey waka like say tomorrow no dey. When you are going to appointment now, you dey papa, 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 papa. Who say make you born? All the name of Dutchland money na make you born. Where people go say they born for Igbo, if people come out say they born for Igbo, if they dey talk am for mouth, e go dey respect, as in, e go, as in, the thing go make sense for brain. But you now wey be say, oh God, Jesus, ha, ha. You wey you say you born for Igbo, you dey carry how many years dey waka? You dey carry 1 year dey waka. Na you dey tell me say I get Aduro document. I'm not asylum, bitch. I no dey for asylum. I no dey for Aduro, okay? Me, God already settled my destiny. God already settled me. God don tell me say, my daughter, oh, I will settle you. God already settled me since 3 years ago. My dear, don't jealous of me, man. I better pass you 100%. Please, my viewers, help me to tell that bitch make bring the man wey I born for Nigeria and the picture of the man wey I get belle for Napoli. You should bring everything out. I want to see everything. Bitch, I'm proud of myself, okay? I'm very different. I dey different. When I say somebody dey different, I dey different though. I no be all those people, you know. If no be my pa, my daddy, wey say make I leave you alone, you know, I for don block your destiny for your YouTube now. I for don block your YouTube. That time, if you dey chat my name, you go dey shout am well. You dey shout am say, "Avie, Avie, Avie lele." Jesus. Hey! I pity for you. You dey find viewers, abi? Make I help you look for your viewers now. Make I help you look for your viewers. You dey craze. See, let me tell you, prostitute. 100 people like you, they'll join all of una together. Una no fit. Una no fit raise one of my hand. No talk of the words wey go come out of my mouth. How una wan take do am? Una no fit raise am. If say boy just dey do the saga, we just dey do am morning till night, morning till night. No, no sleeping. Look at the time now. I'm not sleeping because I no dey go coven. I no dey go coven. Coronavirus say no more sleeping. Pray. Can't you pray? I no dey go coven. Where you dey now? The father of that Moroccan wey you even born for, that Arabu wey you born for. Eh? Is he there with you? Is it not another man is there with you now? Another man is there shopping you. And those children are there, they are watching you. And they never even sleep. You dey still fuck on top of them. You forget wetin you tell me? When me and you dey talk? My dear, go and find solution to your destiny. Find solution to your life because I cannot help you. You hear me? I cannot help you. People dey do this, people dey do this. I wan do am. Sorry to say. Sorry, okay? I no fit help you, yeah? See this idiot. Ashawo. I just dey laugh. I don't know why I dey laugh, go ahead. I just dey laugh because I don't know where I want to start with your body. You too small now. You are just a kid. Just a baby. You are just a baby. Baby, come and suck breast. You don't have a big breast. Come and suck my breast. People dey talk. Where somebody go come out dey talk, my dear. Not everybody supposed to dey talk for public. Not everybody. I make a video by myself. But why do you not make your video? The whole wide world no ask you. You single mother. Wetin you dey do for Dutchland? You born for this, born for this, born for this. You no stay with this, you no stay with Arabu where you born for. Who you want come stay with for life? Your mother, the way your mother take born all of una for different men. That is how you are doing in Europe. Different men. That is why no man fit come and say want take care of that woman. See the woman life now miserable. Dey thief thief plantain dey go for farm. Eh? Plantain wey your mother no know when they even plant am. E go wait make the thing grow first. E go go carry cutlass take cut am. Only one plantain they take catch your mama that day. They tie something for e waist. Use am dance all over the village. Is it lie? All over the village. Iya yi ijwe ya ya iya ya kpole o eki kpole ya fe ote ote a village wani. You born for Igbo, your mama dey for city. Is it not the same village you for comot leave your mama, your mama still dey up till now? Your mommy no road to go collect money for area? Abi your mama fit collect money for bank? When you don send money reach, when you don send money reach, you dey send money to your mama? Man, some people shall reason your destiny before you reason mine. Eh? My own don already work well. Where say God don settle me. God have already settled me, my dear. I'm not like you. I no be person wey come Europe wey no know wetin come do for Europe. I no be person wey elder send come Europe. You come forget elder wey send am come Europe. I no be person wey be say you know the way your house be. You know say una dey beg before una dey eat. They still use prayer take follow you. You enter Libya. From Libya, you enter Europe. Why you no die for river? The better people wey suppose enter, they die for river. Wetin you come do for Europe? You just dey here dey bonbon. Make government dey pay you. Is that what you achieve? For how many years? All the money wey government dey pay you, according to you that day, you say you don save for Dutchland. Me, I'm just 4 years now. All the money wey dem dey pay you for Dutchland, wetin you don use am take achieve? Wetin you don use am do? Do you have a land? Your family don chop your 1 naira since wey you take dey for Europe? Now you wan talk to me? My dear, reason your destiny o. Reason your life, because me, I can wake up at any time, I can fall off, I can carry all una destiny come out to my book. All una destiny, I'll join am together. I fit deal with una anytime, any day. I get that strength and I get that mouth, and nothing dey block me. What is your problem? Say me I no be Benin. Seriously? I get biggie body. Now two times I don born, my dear. I wish my baby, I no lost my baby for Dutchland there. I can never be the one to put my husband, my pikin papa, I'll put am for prison. We go put her together, put her together to train that pikin. Yes. We'll put her together to train that baby. But ever since 3 years now, wey I take lost the pikin, abi since 4 years now, wey I take lost am. Yeah, since 4 years. If I be flirter, if I be hustler, if I be ashawo, wey dey hustle dey go, I for don born born full everywhere na. I for don born born, born born wey children, they go ask children, "Who is your father?" You go say, "No, no, papa." "Who is your mother?" You go say, "Go and see my mom. Go ask my mom. Who is the father that father me?" I pity for the children wey you born, because those children, e go hard them before they know the father wey born them. E go hard them because the life wey una dey live for the Dutchland even sef. Seriously, na single mother for Dutchland wan come dey talk to me. My dear, no reason am. No reason am. First reason your destiny, reason your life before you go reason my matter. Because my matter, I don already, I don make my matter be God. If I say I just jump enter this girl. Hey, God have mercy. Have mercy, have mercy upon your daughter, Avielele. God have mercy. You, only God know that. I'm from Benin. I'm Amwekure. They don carry my belle go born for other place o. Oviedo Pataki. Egboba. Elamogun Metue. Ivievo. Walamogun. Iye Morokino. My mama no fuck two men before he born me. Your mama, he born born all of una, as all of una, una no know una papa. That is why your life dey miserable for Europe. And you now, you don still take the right, as in, you don still take your mama hand, the left hand of your mother, the useless hand of your mother, that useless prostitute, that ashawo mama wey you get. They still dey chop am, they make sure say they give am money to feed. Your mama dey for husband house. Do you have a father? You fit say, "Yes, this is my father." Did you have a father? You don't have a father, bitch. Stop to the parabolating. I have a big body. Na me be Avielele. If I want package for that video wey I do, I go still package. I just come out based on that prostitute that call herself Ivie Rio, Princess Ivie Nene Rio. I come out, I wan show that one say, yes, I be fat girl. I fat. When I say fat, oh man, no, as in woman wey get rest of mind. Na im dey fat. Say I dey stress, I dey stress. See, if I dey stress now, you no go see my fat. I'll be like Ugbowe. I'll be like broom. Why are you jealous of me? Jealous of yourself. Because me, my life don already dey stand. My life don stand finish. Your life don e bend. As your life just dey bend, so e don bend, my dear. Find solution to your destiny. I no go be the one to find your solution. Call your mama. Send money to your mother. Let your mother know how to collect money for area. Since wey you take enter Euro, wey you take dey born born, you enter Italy, they don fertilize you. You enter Dutchland, they still dey fertilize you join now. Where you dey for inside that your bed? Is it not Black Boy that is there? Black Boy dey there, e dey suck e dick every time. Wetin you tell me last time? You say Black Boy, you say e no good to dey with only one man o. Now I say, why? Why you talk like that? He said the time wey you dey with that Black Boy, that man wey you born for. He said the time wey you dey with am, e thing come dey small, dey small, dey small. E cassava, if una don't know e thing. He say e dey chop am, chop am. The thing come be like say e dey small for your body. You come go change am. As you change am, the boy come catch you. No be cause problem between you and the boy. When the matter come enter court, at the end, una put the boy for problem. The boy dey for court now. Eh? Dey chop chop all the men dey go. Dey jump jump all the men dey go. All the name of I born for Oyibo. Which Oyibo? Do you have the passport? Do you have that red passport? You wey get 1 year, now you wan talk to me. My dear, I'm different. Okay? I am different. When I say different, I am different. I am different. God have make my home. God don already stand my home for me. No jealous me. If you need some words to talk, if you need something to say, if you need something to say with your mouth, tell me. I go give you, as in, I go show you many things to say. And you say you need viewers, eh? That viewers you get am. Me, I'll go bring your mama picture from Nigeria. Mostly that one wey dem snap am the day wey dem carry am, wey dem catch am for bush, wey dey keep person plantain. I'll go find that picture, bring her come out. Ashawo, I want to see the man wey I born for Nigeria. I wan see am. I wan see picture. I wan make you share the, make you show the whole world. You know say I don dey popular now. Avielele na e come dey reign so. 100 years coming, my name go dey see the reign. My dear, I want you to just make everything easy for my enemy to catch me. Bring my secret out. If you have any, please don't bring those you know that is you no even relate to me. Bring the correct people come out. People go still tell me say yes, I'll still go check am say if na true. Bring the man wey pregnant me. That, wetin you even call am? He say na a Ghana boy na he pregnant me for Napoli. Abeg bring the Ghana boy out. I wan see am. Igbo man wey I born for Napoli. Na the family, all the Igbo men for Napoli, for Casabatuno. Na him make me I dey for Dutchland where I dey so. Go ask for my everything about me from there. Hey God, ask them whether they know Avielele, they go tell you. Igbo men, I no be girl wey carry belle, no know give am belle. I pregnant for Igbo man, Amechi. He dey for France now. Maybe he's watching me, I don't know. You know? Igbo men, all of them, they do meeting. Look for that paper for me. Why I take enter this Dutch line? No see, ever since I take pregnant for that boy, I never suffer. Where they say suffer? I never beg to eat. My family never beg to eat. I see they make sure say yes. Na me be Avielele, no shaking. Now you dey come out, come dey talk. Seriously? My dear, that viewers you say you need, eh? You shall get it. I no pray for you, make you no get am o. You know say you don already dey long time before me I come even join una. Una see una destiny. Una dey bring una e-tester dey come to book every time. I never even read una name, una name wey I write. I never even reach una turn. Una dey bring una self dey come out one by one. And I so much love that. I love it. Yeah. I love am o. I love am. When they say love, eh? I sorry for you. People go still ask you say, what is your name? Say you be Golden Voice. Seriously, Golden Voice. Golden Voice. All the men wey don sleep with you, both for this house where they live. So men wey don buy tickets go meet you for your house. I fit count am for you. The way boys say they sleep with you, I fit tell you. You use your mouth to confess to me that day, say the boy, the reason why you put the boy for problem, because the money that they are paying your children, you love that money. But wait, wetin I tell you? I tell you say, my sister, I wish I know say you dey among of who put your husband for problem. I say I no go, me and you no go be friend. That is what I tell you. You say, I beg, Avielele, forget that thing. But every day I still dey advise you, make you go back to that man because the Moroccan wey you born for, the Arabu wey you born for, e no dey with you. Now, wow, our Nigeria people, una don ever see, if you marry to white man, if you never born for that white man, documents no go come. Na only when you born for that man, na that your document, they go change am to red passport for you. Where is yours? You are using Nigeria passport. You dey use am compare me? Eh? 1 year goes to Nigeria passport. 2 years go to Nigeria passport. I use UN passport, my dear. My dear, reason before you talk, okay? Reason. Because if you no reason, the next video wey you go see, this one na just black video, na just small message to you. The next video wey you go see, na your mama, where dem dey use broom and cane take dey flog am for bush, na go bring come. You hear? Na go bring come. Na everybody wan talk. Everybody. I make my video by myself. I make it by myself. I no make any fucking mistake. Na the business wey una dey do be that. Na the business wey una dey do. You guys are doing that business. And una still dey do am. Single mama. Pikin mama. You wan talk to me? I be girl. Me, I fat. Me and you now, mo come out, mo just, as in, mo just post am, post your pictures, tell them say, "Yes, I'm looking for husband." Let me just post mine. Eh? 1 hour, you no go see men wey want you. But only 1 seconds, men go dey rush me. Na dem dey rush me. I be Avielele. You no hear am? I say I be Avie one, Avielele one of Dutchland. If you say I lie, let's post it. Only one picture like this. You're right. I no too fine. No, my picture, that picture wey I post, e no too fine. Just be like, as I dey inside bed now, just post and say, "Oh my God. Oh, guys, I need husband. I need someone that will call mine. I need someone that will be beside me. I need someone that will call daddy every day." Then you post yours. Post your own. Tell the whole world you need a man that you will call a daddy, or you need a man that your children will call a papa. Whether you see anyone that will run, follow you. Na dem dey rush me. No be say by boast. My dear, reason before you talk, because I'm different. Wey dem say different, Avielele is different. Avielele no be push and start o. Avie no be push and start. No be human. Oh God, oh. Hey! Ome seti. Ome sakpo. Owo me vele kwa o. Ave vani ya wa mwe kwe ya bie ye. Ya biele yo te do. Iya ve azele. Oma no zedo. Ovi ezo pataki mehin. Ewa nini kere. Ovi ezo. Eho no mudu olu era ve kere. Ovi eho era ve kere. Ije me na ke ewa nini re. My dear, wey dem say Bini, I be Bini. I no be pikin wey dey carry belle go born for another place. Jesus! Hey, sorry. I pity for you. Yes, I pity for you. I pity for no pity for your destiny. Go and find solution to your life, my dear, because my own solution I've already started. My solution don start. My solution don start. Go and find your solution. Go find the end of your life because your life don dey miserable. Your papa, your mama, oh God, I pity. I'll cry for your matter. I'll too cry for you. God. Everybody wan talk to Avielele. Avielele one of Germany. Go slow. I'll cause go slow for una. Una eat tester. Go slow everywhere. I'll cause go slow for una. Una never see anything. Hey! If you say I dey for prison, wey be say I no fit do video at any time. Bitch, if you are not in prison, you can do video anytime you like. I'm inside my room. I don't have a roommate. I'm a big girl. Yeah. Big girl. You fit say, I get aduro paper. I get aduro paper. Thank you. But my aduro paper strong pass you. You wey born for fake oyibo. You never get the real document wey the whole world dey look for for Europe. Eh? You born for fake oyibo. My aduro paper, e too strong. E strong pass your own. For how many years for wetin dem dey call am? For how many years for Deutschland wey you dey so? Eh? You say you don go school, abi? You dey speak Dutch, abi? What is the gain? Wetin be the gain? Wetin you fit gain for the school wey you go? I gain my Quechua. For you to know that 100 years coming, I will be in this Deutschland. Na me go retire, say, "Yes, time don reach, I wan go back to my country, Benin City." Find solution to your life, okay? I am different. I no be ukpaku ukpaku. I have a Azolako, my dear. I have a Zolako. Me, see, my time. I too get time. I too get time. I can fall anytime. I can come live anytime. I say security, dem dey our house, but dem no get mouth for where I dey. Wey dem say get mouth. Even government wey put me for this house, dem no get mouth for where I dey. Who are you? I fit shake the full house in the night. As we just dey so this kind time, I just dey shake am. Only police go come say, "Okay, Avielele, time don reach, enter house." Don make problem again. Hey! If I hear. Ogwo ogbijue. Ijue nogwa nogwa ve rakia ni. Bi agwa ve do tie bombe. Ete gbagbo agwa. Oh, in life go dey miserable. Your mama just dey thief dey go. Thief, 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 thief. Why must your mother thief? Why your mama dey thief? Why your mama dey thief? You no go tell the whole world. I wish I never block your destiny now for say may I invite you, may you come dey tell the whole world. Why your mama dey thief? Eh? Why? Why they born you as a thief? Why? Why your mama dey thief? Why oh why? Ozwo, ozwo ne wewu, ozwo, ozwo, ozwo ne puepu. Go bring my mama come. Go bring everything concern me come, because una, if una no bring the details about me, no time wey I no take fall for una body. I want to see that details. I want to see the Moroccan wey I born for Nigeria, the Moroccan that pregnant me. I want to see the Moroccan. But if I no see am, your life don dey miserable for my hand. You are a dead human being. I need to see am because me, I can vex at any time. Okun ogboy. Wa jun we bi ehwe mi. Wa gbe o. Me we aya we. Wa zuwa. E. Me wa dey popular ne bitch. You see that video? Eh? I so much love all of una wey post me, wey send that video, and those wey still dey share am more, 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 more dey go. You know, when you shit, you don't go back to your shit, man. I delete the video in my platform. I delete the video, but I love the way you guys are sharing the video out. It make me popular. It make my helpers them locate me. Even that video, do you know how many helper wey I don collect through that video? A lot. A lot are coming from the way. The more they see it, they call me. They try to help me. But where are you? Where your own? Since when you dey work, since when you dey do your ashawo, where you dey hide your secret, since when you dey fuck all the Arabu them dey go. That your pikin wey you born, wey get different color, you say na Arabu, abi na Igbo, abi na which Dutch you born for? Where the man for come? Who born am? The boy wey you born for, you even know where he for come? You no know. Because everybody fair now. Everybody get oyibo hair. This na everybody be oyibo. When you see a white Dutchland man, if you see am, you go know. Na once you take know. How you take know? Their eye bulb difference dey, you know. Dutchland man eye bulb, e no black. Eh? Some dey carry pussy pussy eye o, but e get some jello wey go follow that eye bulb. Dutchland men. But what of your own? The man wey you born for, you no dey post am. The whole world don't want to see that man because you know say na Morocco you born for. Arabu na you born for. My dear, na you still dey talk for public. Find solution to your life. Because me, I don grow. We dey say grow. I don grow. Wazua. Just a little message to you, okay? When you see this message, make una post am to am, make una send am to am. When you see the message, hold am strong. Bring all the details out. I want to see my details, man. I want to see my details. My viewers want to see my details. All my enemy here that is watching me, they want to see my details. Bring it out. Maybe from you now, e go dey easy for those that want to bring me down. Let me tell you, my dear, nobody born of a man or woman that can bring me down. I don join, I don join. No going back. They no born you well. Only wetin go make me go say, okay, make I leave una for saga na when I don marry. But now, let's do it. I never ready to marry now. Una only see the last saga wey I go do na the day of my marriage. The day of my marriage, una go see am say, yes, saga baby, saga queen want to do marriage. After that day, una no see me again. You understand? Responsible girl na I be. I no be, eh? I dey find one shuka. If I hear, e no dey scratch me. E no dey scratch me. Since when the coronavirus stay enter Germany, how many times you don wipe? They dey wipe you every day. They don't even carry the problem of coronavirus enter your body. Na you wan use me take learn? Wazla, Ozo, Ebu Ebu. No get anything I want to tell you, dear. Just a little message to you. And when you see this message, reason your destiny. Because if you no reason your destiny, I'll bring your tester to book o. People go help you reason your life for you. I pity for you. Just a little message. And God bless you, my people. God will continue to bless you now. Let me leave you guys to sleep, okay? And I love you guys so, so much. Share the video to that ashawo that call herself Golden Voice. You say you are a golden voice, eh? You be golden voice. Golden voice. Himaya for oh be a golden voice. Abialele is talking. You are not a golden voice. Yeah. I pity for no pity for your life, sha. Seriously. It's all right, my people. Una good night. And I love you guys so much. Sweet dreams. Una sleep well. Tomorrow now, see me now. I just want to give this small message to this ashawo. Una see me tomorrow. And I love you guys so much, you know. Una sleep well. Sweet dreams, okay? I love you guys. Mwah.